sorong kang tui AG Church ning kaning kora phoke chok katalon pon. Kalitang sermili ingtipi abang arpum nithom ke chok arni an arpum ke long pon. Koilamatia hawar Radaphan SBI CSP hian pen warsai kipi pon. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek mesen chelongji amar jivan adowai. Mane ni la so aprang keso ke niri ni keng keso dolo la pen ki ok hormon la sonna kilong pen ke la so dowai ke chu pen sinon ki milo la si. Mane nali tunta nali ning hang pen mane mana keso bang du prote pen nunta. Aprang keso ta ani du ulu la so amar jivan adwai ke chu pensi lita kene iglo. KarbiAnglongLIVE Karbi Prime Time Birta ang ton pen arjupanik tha. Diplo sorang kang tui AG Church Amondilia tumpen ningkaning korap ho ke chok Silver Jubilee Celebration misen pen jamek ke paman pon. Lakhain kora trop Duarbaguri constituency ke parlo Diplo sorang kang tui AG Church Amondilia tumpen ningkaning korap ho mate 25 years ke chok Silver Jubilee Celebration misen pen ke paman pon. La so long monduli ke cheng ke dam tang surhini ra isi jangmi po chikloni phai isi arni pen pining surhini ra ko ra trok anang lesi ningkaning ko ra pho artanang plengsi ningarong pen ningkaning ko ra pho ke pleng long pa me pot arnama phan kiro ka cho jai me pedopon pusi rong kang tui AG Church amonduli atum pen nang pachini dun labang so jai me ga long arnama phan kiro ka cho Ajay mega hut mai ka chupahem phupon lage pastor kangbura phangchu pensi chupahem phupon lo lapen kapre ka sayang deng ki damtang atum amen keropia kardom ke japon dikon rovelson tokbi momento phan anam kardom pi pastor dhoni kiling momento ke pajur pon rajan tokbi rap pastor barim ning ke parung alam the thanbang kongchun bang borsing phangchu lapen dan ki rung risonim so tum pensi rung pon lo Danaphan Anam Kardompi, Bengkar Barnabas Pangcho, Forkimo ke Parjupon, Kongchun Bang, Borsing Pangcho Pensi, Parjupon. Lapen Bible Kapor Hipen, Kardom, Binda Hen Sek Pensi Apor, and Ponlo. Lapen Anamalam, Than Bang, Reverend Mensing Inti Pensi, Jumisen, Anamalam, Than Ponlo, Lapen Athepi ke en Pon Laki. Towar Sudingan ta Hempusi, e Raplo. Isi Samuel ang Deng Pi, Troxiang Deng So, Krehinia Long Pensi, and Ponlo. Lapen mai ke chikak akardom ke Japon ke rap dikon s ingti pensi Japon lo lapen hempu akardom ke Japon sangpi Teresa Kramsapi pen joksi bangso mai misen pen pichun pon tangte non labangso rongkang tui AG Church amondoli adat tum pen birta achatai long ke pachini alam thelenang letum angton pen arjui tha Sing Pangcho nilitum labangso rong lamen lake basa Pangcho Dipluso lo lake Tela so ajai meg nan tum an armu look on pen tia jai meg ke teng kono labang so ajai meg lake litum pini lake ningkaning koi rapho ruptalon asengkan ke pleng lo athe lake surihini ra isi jangmi po ni phai isi arni pencil labang so nilitum rong kang tui Assemblies of God amondoli bangke kim rang pangcheng ponsi pining anke arna makang hon arna makeja arna make rapen pining angke ningkaning ko rapho arnam ake rapen thegun longsi pini bangke ning chakhangun e arnam ake japot arnam kang hon ke long aposi pini ke ruptalon kapamanas alo labang so sengkan la pini bangke ni tum armu ongdung pukali ponta pinang an armu te bok terai mondoli dag ni tum kache pha ponta do lapen ni tum Assemblies of God Karbi section angkang ke do tum ansame pini dag pinang an armu penche tong pon lo lake arnam hurjumelo labang so ke tar pon lake lalo lapu bangke Kedam tang litum ni therepo ni phai incorrect kepen thong kebrai si ni phai thong kebrai si ani an ke litum
hala Assemblies of God KarbiAnglong Karbi section women seminar ni tum peman pon lo labang so jai make patuwir por ani tum ripon pemelong lo arna makang hon pen labang so phi pinia bangke hala bang so women seminar pen ni tum pache ton se pini labang so lapu ruptalon na sengkanta e phoi vet se peman rap pet lo lapu jo la sipu bangke la ke rong kang tu Assemblies of God amondoli ningkan ko rapho ke chok seng apelodi ruptalon na sengkan kapaman la jubilia jai make ke ni tum la lo ningkan ingko rapol kipleng akache hok apot si nitum surihinira isi jang mipo nipai isi pen labang so monduli pini pen ke monduli lo ki kim lo por ni pen ke claim ke dam kache paduk la pen pini ana tuma phan nitum theo aman ke chipi mowe bonta nitum man peng ke the karbia poho la pen nitum monduli alok apur kimo alokimo la pen momentos la pen apar same nitum koson lo certificate nitum labang so ke claim hot achak dinklui ake claim adak la haya pon nitum tok jir pen chipi pajer pon lo lan cholo dola mara pen RG Somrong Phar KarbiAnglongLIVE By Thalangso Police Station ke parlo Hongkra Mongol Singh Rongphar arong amekar Ruby Singh Ingti Lepen Omputok BP Atum Asupia Kibisi Karlitang Sermili Ingtipi Artaning Cancer Cap Karbilangpi Aroelong Kijang Chok Ajok Puthot Dead Body Matik Ititang Abangar Pum Kelong Pontu West KarbiAnglong by Thalangso Police Station ke parlo Hongkra Mongol Singh Rongphar arong amekar Ruby Singh Ingti Lepen Omputok BP Atum Asupia Kibisi Karlitang Sermili Ingtipi Artaning Cancer Cap Karbilangpi Aroelong Kidamtang Jangmiponi Pai Isiarni Anikang sampol phai phok por malom lang ka chinglu dam pen ajok lang dam chokma apran dam jilo lapen ni phai hinia ni raikom sai khi lapen SDRF atum nerlusuni ritar lipon lositami longpon pedelo lapen jangmi poni phai ke thomani ada por phai trokra minute thongkep apor malom si karbilangpi aroi tharvia bi alongsi karlitang sermili ingtipi kithitang abangar pum longpon lo By Thalangso Raikom Asai Khiatum Adimaklong Anpalidun Si Kititang Abangar Pum Chaparideng Ponsi Postmortem Jiaphan Ponlo News Report KarbiAnglongLIVE Lakhain Korapho Nilibemisi Constituency Kaparlo Koilamati Hawar Wopong Asar Amekar Monsing Bay Asopor Kleng Stephen Bay Chokyola State Bank of India, a branch Koilamati, Baptist Church at Dungalong, Kedo Chokyola State Bank of India, CSPSIhem, Ahempu, Ahinpen, Koilamati Hawar Aradapan, Inglong Lapen, Toy Aradatumapan, Asonason, Bengalong, Tanka ke Thap, Tanka ke En, Kaduka Vevarsai, Anta, Non ke Tebok Head, Lapen Joy Kepen, Varsai ke me, 1 Pilo. Nilip ahawara long kicheng si a bank ke do chengke State Bank of India Chokyola Development Block sahema dungalong si kimlo sitame aphi ke damtang surhini rapli aningkan pen aphi ke seloni janalong si pon thu denamat penangan jesmet inglong hawar ke doara datum abangki sunglo la pen tangka ka chothap damji pusitame tangka le cho endamji pusitame ison asaya phanlok si nini ni thom an don rap ahemalong Boha donang set anlo athe ani sivet kedam kewang ka siksak apora tengpen keledun thekte penangan sunglo lapen non pinyani anda State Bank of India Chokyola branch ke womulang so mate siloni janalongsi padopon bomlang Koilamati pen siloni jan an ka helo kilometer cret rock so sedolang Koilamati pen Chokyola an kilometer crazy so sedolang ka helo non ke ka helo damjok plotpo Stephen Bay ke chengsi nilip ahawar SBI CSP CKSI doan claim pechun ponsi ar punachak choklimpen ke damtang surhini rakre troxi aningkan koilamati hawara phan panong piponsi SBI CSP asaihem ingpuponlo eson pen eson bengalong asai an non ke alang liphansi ar puget heta bat pon bomsi non ke ladak life insurance bike insurance car insurance saving bank account pension scheme students atuma phan non alom loke charlie ingdeng nerkep sirkep lapen ingdeng ke patuma phan bank account hangpon bomlo lasi jongsi school along mate ningkan trainer kepen
aber arta kiju matu mate ningkan kep pen lote bank account ani siverang bong ing pupon sitame awar sai chingpon lo lapen non malom ke idung lo ke charlie also mar mate students atum bank account kangpu asai Stephen B SBI CSP operator mate ahempu ahin pen ason rada tumaphan kahilo damjok plot pen amithang ahem adung along amat warsai 1 pilo lason awarsai ke me ki pipon thegapot ke ongdung koilamati hawara tumahin pen sidami alang liphan kachuru pajir pon to saunang le lada koilamati la SBI service point di customer service point along ke kupipi awar sai long pon ida Ladakh ke nalitung savings bank account SBI long pon line pupon longji tapen student tung hans tami non lami pupon bomlo by student nge corner ta ben student nge ningkan capel ting pupon long po an captain ke pinso ta melo so ta melo tamilo tela dokumen sabang ke student nung phan magela ningkan capen atung phan ke hedi birth certificate la pen apu Aadhaar la pen amithang Aadhaar do nang po tela pen hona pun chi dunai na chi dun nang po chi dun beng nang po the fingerprint pinai fingerprint kinang ko de tela kosom no la kapre ka dokumen nang nelo tadi ako preng nang nilu nge la mobile bank chiwan po OTP OTP chiwan ko hala bang la Aadhaar card hot OTP don register nomor sinang pin la kalidad tami chok kapre ta la ong mi ong lo te kupipi awar sai dulang nang nilo kapre war sai bang ke nale tum insurance tami claim long ji gari insurance tami Ladakh personal claim insurance tami long ji la pen pension se tami claim pute pension scheme se tami do la pen accident insurance death insurance sai to do ji koilamati pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai mane ni la so aprang ke so ke niri ni keng ke so dolo la pen ki ok hormu la sonna kilong pen ke la so dowai ke chu pen sinon ki milo la si mane nali tunta nali ni hang pe mane mana ke so bang do prote penun ta Aprang akisu ta ani du ulu laso amar jiwan adwai kisu pensi lita kini iglo lason si prek jam along ri alongta MLA kilik nangle ji dok apor armu kachesan armu kache okdun arjupon longbomlo kedamtang jangmi poni phai hiniar ni Bharatiya Janata Party asong atum tebok het tarabasa pathuak lamalong election campaign rally peman ponlo lapen ongdung methang asong aphan kache open kaprek asong along kache pa okdun sitame dolo sita BJP amai juddet pen por phai krenia por malom bonghom thari PS pen APHLC asong mate Congress pen alliance party aphan ninga chethe pen ajok pinile thot sitame APHLC asong along chepa okdun tanglo lapen abarim Bharatiya Janata Party mate BJP worker mate radasai klembang Sanjoy rong pharsitami BJP a sarkar long penang an radasai claim dun detstami ajarawar sa kilong dun de pen ajok Congress lapen APHLC alliance asong along puthot wangjulo lapen phuloni constituency APHLC amai phulapen ari sangho tumsitami mission pensi deng ponlo Tang te pipo sinang litung aphan pini nilitum APSLC asai hemalong media phanang chu phanang kokma pulutang te pini ning karong alam nilitum phuloni constituency bonghom thari APS along India ilan saken didera phan ke pahai bekji pulabang so ning ke chethe ning che parong pensi pini BJP party jok che ke phan labang so kirai koma ve po jok si pini bangke BJP che OC India Alliance Party along alang litum nang chipa okdun nasila bangso aputhak sinang litum media pham cho hanglo nasila hello donatum kadok ve media kelang korte ingir lapen radder phanta nili hin pen tuning rilo non ki bangji MLA
election abang ke litum India ilain sa candidate aphan silitum vote pahai pon back nang jip walam thibang ke la hello lapen litum pini BJP ke cari nengkan kre hini lo Karbi Anglong arlo sitabe pini hempre kalam nang chok bai pen alang litum political munafa nang ke ena bang ke litum chokje lapen pini hempre labang soi sunang enpen pini urunodoi nanai ko pini hemso menpen litum hempre labang so isu bangke nang pating ne dera bangke litum manghume me alam lasi litum laso sentiment bangke nang pa wirja phan nang patai lut dia phan si pini urunodoi lapen hemso labang so isuwa nama si pini bangke siksiduling tang nang ji lapen ke Karbi Anglong arji dingklui penake mang artikel 244A hala bang so pacun nang ji pu bangke pini ke citeng ne dera so lasi laso bangke manghunang nelo kato be BJP along ke do rata tum sitame ka toko be phang sitame nili labang so media true ben sinang litum phan tuning ripon lo non ki bang jiar nia bangke BJP chok ke lo posi non ki bang jiar nia bangke India ilan sa candidate dak di fuele pe na bangke jiai kathar sarsi thurpon lo labang se tarik sir keparni April cheklo la kisiar janalong vote jok pen ong dunga vote pahai pon nang ko sini lehin pen tuning ripon Phuluni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE. Tang depini Karbi Prime Time abirta ke lapan si kang ton paniklo.